الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Maguindanao antu panun? Maguindanao. Maguindanao na? Kasi nia si Brother Jesus ka nia mid-Tagalog. Okay. Di ku katawan u ku beludsu, ugaid a nia su kapadalbet antu amay punggit. Para apia endaw makasugat a, okay den tanan. Basta makasugat. Basta amin, kumbaga, ewan ko kung saan mag-start. Pero sabi ko, meron tayong lalaruan noon na ibabato mo yung isang bagay, tapos alin ang tamaan, sige na lang. Ganun na lang. Lakin, intilakan, sia tanu gemanat sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a nia nin pidtalu, na tig nin sia, مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. الحديث عند صحيح مسلم. Nia nin upama intu, nia nin maana, na iniupama su manga mu'min, manga mu'mina. Iniupama su manga mu'min sa kanu kapegkakalibuay nilan, kapenggulatay nilan sa nanam, dalu tanan i kapedtatabangan nilan. Na mana upama na satiman a lawas. Satiman a lawas, makagadam i isa bu a part na langun nu badan na makagadam tanan sa masakit. Na nia, tig ku, kibasa batalu i nia. Gasakit i ngipen nengka sa kamagabi, di ka makatulug. Uway. Gasakit i tian nengka, aden masakit nga sudang bu manaut ged. Na tig nengka di makagadam su mata sa di katulug. Pangilayn nu lima, kukutan nin atawa ka tig nin panun i kaawan. So, waki i su manga mu'min na mana satiman a lawas. Endaw i kagadam a isa kanu part nin sa masakit, langun nin apektadu tanan. So, sekitanu bilang manga Muslim, apektadu tanu sa ganggula nia sa, bil akhas Gaza, kena Palestin, Gaza bu. Kagina kaped a Palestin na safe bun sekanilan. Na da bu ganggula, ugaid na nan sa Gaza na mismo, tumubug bayan ku tig ku, issue nia sa Gaza. Kena mu ba aden nan problema nin. So, apektadu tanu. Masiken sa maya nakapila ged den i kinanggula nia. Magan den pedsaulan. Nia den ba i ikatelu ka Giamat, naipus antu, na ikatelu ka Giamat den. Nasambutan ged su Giamat, Sapetu, tu ba i kinaludsu nilan. So, nia nin maana, ikatelu ka Sapetu den saguna i kinanggula nia. So, apektadu i langun a Muslim. So, san tanu balemudsu sa upama na kagina ka apektadu tanu sia, na makalabit tanu sa manga makagangut bu sa ginawa. Kagina subla i kawatan nin, pageletan tanu a nia. Uway, makalabit tanu bu sa manga makapia sa ginawa, punan, upama na, apia man kaulian bu i ginawa ta sa maya, nakasulit den mambu. Atawa ka maya, nambu san ba i kuana. So, nia ku napagitung, na nia ganggula sa Gaza nia, na silsilatun minas sira'at. Silsila minas sira'at bainal haqq wal batil. Nia ba i inikutba ku kagay. Nia nin maana series i nia. Series a kapegkuntrai na haq endu batil. Jundur Rahman endu jundur Syaitan. Uway, kapegkuntrai na sundalu nu Allahu Ta'ala enggu sundalu nu Syaitan. So nia idsa taman sa kanu. Nia nin saul taman sa gay mauli nia. Tig a kibasa, walang katapusan i nia. Taman sa bibiag ka pan. Na aden antu, aden gay a makaliliu su bantang, na katampulan su batil, ugaid a kena ged mauget, na makaliliu menem su kuana, batil, sa mapayag bu, na malunu sa didalem su haq. Na entu ba silsila i nia. Nia nin amadan, na ilay nu ba sa history, ikadnan den sa kinabalikan ni Adam alayhis salam. Na ngin a sira? Nia sira na pageletan nin kani Iblis. Kaguna su sinugu sa kasujud, da sujud. Mimbunua su haq endu su batil. Endu ka pagasujud aku sa kagay pon i kinaumbal, tulik-tulikan ku pon, na saki pan i mapia lun. Uway. Bun sekanin sa lupa, bun aku sa apuy. Lu ba mistake den si Iblis, kinakias nin sa ginawa nin sa sekanin i mapia. Uway. Na entu ba, silsila minas sira' bainal haqq wal batil. Nakatabang su batil sa su mapayag nin, sa nagaga nu Syaitan mapakan si ina tanu si Hawa sa kanu kayu a inisapal. Na ugaid na nakauma su tawbat u Allahu Ta'ala. Na napupus su history lu sa da den problema lu. Kena salsat a saitan, si Hawa, si Engki Adam, nakakan sa kanu kayu, nakasia sa lupa, ugaid na nakauma su taubat u Allahu Ta'ala. So napasad intu. Silsila minas sira'at. Guna su sia den sa lupa menem, na nagaga ni saitan den menem. Semasat si Qabil sa mabunu nin su suled nin a si Habil. Uway, upama idsan tenga na nakabunu, na endaw i ngala na qatil, entu ba i qaf. Su kaf, qaf. Qabil, entu ba i qatil. Namba i sikretu. Amengka nakabunu sa kanu isa kanu wata ni Adam, na sugguan sa qaf. Si Qabil, entu ba i qatil. Nagaga nin sa nabunu nin su suled nin. Sira'at den menem. Sabap bu sa bibidaya su riwaya nu manga mufassirin ka aden antu su kapadan nin sabapan a maya. Sabap sa endaw i pagagaluma kanu suled mismu leping i sa katian bu ni Qabil. Na uman i isa nia nin kiuka sekanin makagaluma kagina aden buntal nin. Uway. Nia mana problema bu ni buntal nin minsan ka entu kapakukagan. So, nia kukuma na nia lu makagaluma si Habil. Na guna su naka-discuss na maya makin gurban. Tu ba i napanun a kinagurbanan nia. Salakaw sa kanu tudtul ni Ibrahim alaihissalam. Na nia nakua na kurban na su kani Habil. Na guna su nia gagaluma ni Habil su leping i Qabil, na nakapagitung si Qabil, tig nin makin imatayan. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, faqatalahu. Na entu ba i kinabunu nin. Silsila minas sira'at. Na ugaid na napasad intu. Nataubat silan. Na sia ta den sa timpu ni Nuh alaihissalam, na maitu bun ba. Kinauget bu a kinanda'wa ni Nuh alaihissalam sa kanu manga kaum nin, na naka-950. 950 lagun. 1000 sanatin illa 50 ama. Naka-950 lagun. Kinanda'wa nin bu intu. Uway. Nangipin DNA nin. Apia su wata ni Nuh a da nin magaga. Astagfirullah. Uway. Nia bu nanggula na nakagan bu su manga taw ni Nuh alaihissalam. Uway. Nia bu nasama sa history na maya tufan i nakauma sa kanu kaum ni Nuh. Na nasama bun si Nuh antu man saguna pembatian tanu kissa nilan. Silsila minas sira'at bainal haqq wal batil. Ulian nu entu, na nakauma su Abul Anbiya. Uway, na nia ba medyo na problema, kena problema ka masla i discussion ka iganat sa wata pan, na si Azar den i naguntra nin. Su ama nin mismu. A di silan bagayun. Silsila minas sira'at bainal haqq wal batil. Taman sa guna su masla den, na nia nin naguntra na su alladhi hajja Ibrahima fi rabbihi an atahullahul mulk. Inipalawan nin su datu a nia kadtalu nu manga mufassirin na si Namrud ibn Kan'an, idda'a ar-rububiyyah. Idh qala Ibrahimu rabbiyalladhi yuhyi wa yumit. Qala ana uhyi wa umit. Saki tig nin, pakala aku bun sa kabangimatay endu kabanguyag. Uway. Bali guna ipabagideng ngin i kagaga. Na kinumua sa dua kataw a manga mama, na ngin pan a, nabetadan sa pangitaban, sa entu i sakataw a bagimatayan. Dua kataw antu bagimatayan. Na pinaimatayan nin su sakataw, su sakataw a binukawanan nin. Tig nin, ka tig nin. Sakataw antu pinaimatayan ku, sakataw antu inuyag ku, tig nin. Na kena maitu i kahanda lu. Ka nia lun kahanda su minatay mismu, na pagengkan sa ngiawa. Ugaid na mukabara i lekanin antu. Ka ba tig nin, dapat sa dua kataw antu a manga mama na bagimatayan den. Ugaid tig nin, na ka entu ka da ku paimatayan sakataw antu ka binukawanan ku. Entu ba i inuyag ku antu, tig nin. Na bali si Ibrahim, sabap sa tig u kibasa mataw, nangay sa para hujja a malu di magaga antu i datu antu i si Namrud. Na tig nin sia, fa innallaha ya'ti bish-shamsi minal mashriq, fa'ti biha minal maghrib. Sa nanga tig nin i lu pedsabang sa sabangan nin. Na sia pedserep sa serepan nin, na aku na tig nin ka sia ka kelig ka ku na. Na di intu magaga. Di magaga. Bali ngin i nanggula, fabuhitalladhi kafar. Nakatana, da makasawal. Nia idsa sia, aden idsa kanu manga ped sa kanu manga kuana, ahlul lugha. Tig nin ngintu ka da pangenian nu datu i tig nin aku na ka ipanggula nengka ku Kadnan nengka i kelid nin. I sia semabang sa serepan, senang sa serepan, na sia semerep sa sabangan. Di ku gagaga na aku na ka enta ku mambil ka ipanggula nengka. Na entu ba i tig nin ngintu ka da pangenian nu datu intu kani Ibrahim. Na kagina natawan nu datu i magaga intu ba. Na u magaga na meda den kadatu nin. Na salta manitia su madakel a taw meda, basta gagaga nengka. Na si Ibrahim, ka inipakelid nin na nagaga. Na katawan nu datu i maitu ba sikritu manggula, di den pangenin nin tig nin. So da nin pangenia. I tig nin kagina ka di ku gagaga na enta ku tig nin ka mambu. Na da nin pangenia ka katawan nin i manggula intu ba, na makababa sekanin, na langun nu taw a malitiala pandu kani Ibrahim antu pan mamalialia. Uway. Masu nanggula nu kissat Ashabul Ukhdud. Na da nin pangnia intu. Tu ba i inisaul nu manga mufassirin. Baling-balinganan tanu. Silsila min as-sirat bainal haqq wal batil antu ba. Su timpu ni Namrud, na ugaid a sia bu mindi ini kissa ni Namrud antu, Namrud bin Kan'an, sa nia nakapaped sa kanilan na siksa na manga tagenek. Uway, taman sa nia basa nu manga ped sa kanu manga mufassirin, tinapsir sa kanu ayatan na di nin kamesa nang mana sa kadakel a tagenek. Uway, tidtu na kinatagenek. Na kena matag tagenek bun sa Camp Abubakar, kumain kaya. Antu ya di nin kamesa nang. Na nia nanggula na aden nakaludep a tagenek lu sa kanu ngilung ni Namrud ba antu. Na guna makaludep na pegkakatan nin su utek nin. Uway. Na dikena nakasagay nakadua gay bu, naka-400 lagun, na entu ba i galebek nin. Allahu Akbar. Muddat 400 lagun, entu ba su kauget a kinandatu nin, na pegkakatan na tagenek bu su utek nin. Na nia nin bu gamut, katawan nu ngin, pembakbaken bu i u nin. Entu ba i malu kasawasawa ta mangiginawa nin. Kadha yadhkuruhu al-mufassirun. Uway. Na da ka nia bun nauget, nia bun pindi na minatay bun sa entu ba i sabapan nin na kinaludep a ad'af jundillah, tagenek bu a kinmaket sa kanu ulu ni Namrud. Na pasad su kissa ni Ibrahim silan sa kani Namrud. Uway. Na tu pan ka nakauma i kissa, nia tanu pamina su manga ulul azm minar rusul bu. Liu kan si Nuh, linabit tanu si Ibrahim, tu pan ka si Musa. Na si Musa nia ba i pinaka-atwal kissa sa Qur'an. A pageletan ni Musa silan sa kani Fir'aun. Madakel i Fir'aun, ugaid na nia pinakadupang a Fir'aun, na nama Fir'aun ni Musa ba. Kagina langun na kamal sa Egypt na pembedtuan sa Fir'aun. Gelal inan. Gelal bu. Mana bun sia sa, upama sia sa Roman na Kaisar. Uway, entu ba. Namba, uway. Uway. Ugaid na nia pinakadupang a Fir'aun na Fir'aun ni Musa. Uway. Ka su timpu ni Yusuf, aden mun Fir'aun. Ugaid na mapia entu a Fir'aun. Da bu palitiala sa kani Yusuf, ugaid na mapia i lekanin a ukit, kamal. Ugaid na amengka nama Fir'aun ni Musa, na namba i singkaran makatunin tig a basa tanu. Uway, namba i pinakamawag sa langun. Uway, Fir'aun ni Musa. So, sia ba linumudsu i manga Yahud. Para kasabutan tanu. Sia den ba. Na temu da Yahudi kanu timpu ni Ibrahim, dala kanu timpu ni Nuh, dala kanu timpu ni Adam. Labi pan sa kanu manga nauna. Sia pan sa kanu kinaludsu nu kinakamal, kinapananggit i Musa alaihissalam. Ka nia nin nanggula na su manga Yahud, manga Bani Israil, na istud'ifu fil ard. Pinangumis silan ni Fir'aun su manga Banu al-Aqbat, su manga Kibt. Inumis silan su manga Banu Israil. Yudhabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Pedsumbalin su manga wata a manga naut a manga mama, na ipedsamas su manga babay ka bangulipanen. Uway. Na samba mimbuat i manga Yahud. Na masiken, Allahu a'lam, da den mabit sa kania, da den mabit sa nia kanu manga entain a manga mufassirin, ugaid na laki bu i nia a sarili opinion. Upama ka ustu, alhamdulillah. U dikena, na laki a kalimbanan. Nia ku nakanu Sheikh Nurul Am sa manga taw a napangumis, na malu a kataga-tagasi. Nia ba. Sekitanu sia sa Bangsamoro Pilipino, na lu sa Madina, na di gaid bitiala i Pilipino atawa ka Bangsamoro. Ugaid na semuntuk. Di edtalu. Maka-discuss sa pero di mau edtalu. Ugaid na kinatakaw sinemuntuk. Tig ku ngin i guna ka sekitanu nia manga Bangsamoro, malu mayaw i ulu. Ugaid na amengka manga Indonesia na manga malemek. Manga Malaysia na manga malemek. Na sipat ku sa tabia bu benal, manga pagali tanu manga Palestine, manga tagasa benal. Basta pero bu, kambunua. Na kagina naukit silan sa nakapangumisan na manga Yahudi a nia. Masiken bagantapan ku san, tu ba i katagasa kaped a atay nu manga Yahud a natabu ni Musa, na kagina nakananam silan sa kinapangumis nu taw ni Fir'aun, su manga Aqbat. Masiken nia ba i keri ku lemu sabap sa taw a nakananam sa kuana, kinapangumis, manaut pan a malu napamatay, gasrian a matingga matagas. Masiken biasa sa wata. Na amengka wata na minukit sa mabagel a napamatay ngin-ngin san, tig ka nia ba gasla, da gaid sigu nin. Uway, ingana. Masiken tig a basa Arab a riddatu fi'l. Saguna pegkasla, na kagina napamatay, nakatala sa marasay, nakatala sa mapasang, na entu ba mambu, nia nin pigkasla na da bun gaid problema sa mapamatay atawa mapanuntuk. Tig a basa barumbado pan amengka kasla antu, uway. Amengka manaut pan. So, masiken nia ba i malu aden katagas na pusung manga Banu Israil kagina ukit silan sa marasay sa kinapakay nu manga taw ni Fir'aun, a manga Aqbat. Uway. Na tembu antu, nia bun dait a makapapet sa kanilan na Nabi, mamu mategas bun. Ka di dait i taw a mategas, nia kanu inipapet a malemek. Kagina entu di makagaga. Na tembu antu ba i kambida ni Harun silan sa kani Musa, si Harun na malemek. Uway. Malemek. Ka entu bun tu ba i kalian nu Banu Israil, masiata kani Harun a nia, kagina nia ba i malemek. Ugaid si Musa na mategas. Uway. Di nian kalinian. Uway. Bali entu ba i Nabi a nakapapet sa kanu manga Banu Israil na su Musa alaihissalam. Na sia den ba linemuju i silsila a nia a masiken kadudbang nu kaped sa kanu manga Yahud. Uway. Na kagina tinemala silan sa malasay. Ta'thir sa kanilan intu. Na salta, na aden antu a hikmah nu Allahu Ta'ala intu. Sa aden antu a kategas i kanilan a manga salakaw a pamusungan. Amaingka ilayn nengka i kategas a manga Yahudi, na hum yaftakhirun. Ipedsandag nilan i napatay nilan si Isa alaihissalam. Binassil Qur'an. Kena i bagana. Nia nilan kadtalu, na tig nilan sia, fabima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayatillahi wa qatlihimul anbiya'a bighairi haqq wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba'allahu 'alayha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila wa bikufrihim wa qawlihim 'ala Maryama buhtanan 'azima. Wa qawlihim, huna shahid, inna qatalnal Masih. Na tembu, pedsalumanan ku, dikena pakagaip i maya saguna a manga Yahud atawa saguna a manga Israil, na ipedsandag nilan i kapangimatay sa wata, or babay, or matuwa, or da kagaga nin, ka para kanilan na simple bu i nan. Nabi nga pagimatayan nilan. Uway. So, nia nilan pan ipegkaya i kapangimatay sa inosente bu a manga taw, i mismo Nabi na pangimatayan nilan. So, Nabi Allah Yahya ibn Zakaria, na inimatay nilan. Na kena ta papegkanuatan su ulu nu Nabi, na manaut i sabapin ka aden bu isa a babay a pembayad sa ginawa nin, na guna su kalinian a isa a Yahudi, na tig nin di ku seka taliman, nia tabia, na nia nengka makasugud sa laki na ulu ni Yahya. Riwayat kanu manga mufassirin. Entu ba i inumbal nin sunggudan. Na ulu ni Yahya. Inibetad sia sa mapia a pagtaguan, entu ba i inumbal sunggudan nu entu i babay antu na kinaimatay sa kani Yahya ibn Zakaria. So para sa manga Yahudi, normal i kapangimatay. Apia manga nabi na pangimatayan nilan. So dikena makagaip i maya, nia i karana manga kamamanusia nin manga taw ka wata pangimatayan, babay pangimatayan, matuwa pangimatayan. Apia nga nabi a pangimatayan nilan, wa qatlihimul anbiya, wa qawlihim inna qatalnal Masih, minatay nami si Isa alaihissalam. Uway. So, ngin pan a? Kuana, paliu intu sa pedua. Para sa manga brother a manga Christian. Nia ku gagaipen sa manga Christian, tabia bu salkanilan, kanu kena bagadat lun. Na katampilan nilan pan i manga Yahudi. Inunta ilayn nengka na Yahudi na entu ba i minimatay kanu pegklemen nilan a Kadnan nilan. So ngin den a kadana upama na basira i kurmatan nengka i taw, entu ba i minimatay sa kanu pegkilalan nengka a wata nu Allahu Ta'ala. Uway. Mafrud a kalipungetan nilan su manga Yahud. Ka tig nilan nami minimatay. Na silan pan i makasuporta. Na salkitanu manga Muslim. Salkitanu Muslim, aden Surat Maryam. Kumplito a chapter. Bilang parangal. Kapedselasela sa kani Maryam alaihassalam. Na si Isa alaihissalam, tidtu na kapedselasela salkitanu i upama na si Isa na nabi enggu rasul min ulil azm. Taman sa amaingka pendiscuss pan su manga ulama, na nia afdal khalqillah na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu pan ka nia makatunug si Ibrahim alaihissalam. Tu pan ka si Musa. Na nia ikapat na discuss su manga ulama. Entain temu, si Nuh atawa ka si Isa? Su kaped a tig nin di, magidsan. Magidsan i pangkatan ni Nuh silan sa kani Isa alaihissalam sa kanu kinailay nu manga ulama tanu. Na masela benal i kapag-claim tanu sa kanu kinanabi ni Isa alaihissalam. Na di tanu balitialan i minatay na manga Yahudi, ka inipulu nu Allahu Ta'ala. Bal rafa'ahu Allah. Na nan tu ba inipulu nin. Na sia sa kanilan na, wa qawlihim inna qatalnal Masih. So nia ba i idsa sa ginawa ku tig ku ngin guna i nanggula na manga kaped sa Kristian na nataguban i manga pusung nilan ka enduken ka ipeg-claim nilan atawa tampilan nilan i manga Yahudi, inunta na namba i nakapatay kani Isa alaihissalam. Uway. Aden antu mapakay pasabutan kanilan, kasabutan nu bun i pedtampilan i manga Yahudi nia, namba i minimatay kanu kuana nu idol a upama, pedsimban nu, peg-claim nu wata nu Allahu Ta'ala. Ka aden antu di nilan kasabutan sa history. Na di kalu-kalu aden antu kimamanan nilan, basi aden antu sia maka Lemabig i pamusungad nilan salkitanu a manga Muslim a pedsela-selan tanu sa masela a benal si Isa alayhis salam. So, namba i ikaisa, madtalu tanu a kadupangan na manga Yahud a nia, na pedtalu a kabamunu sa dikena bun nia bamunun i wata, babay, matua, ka apia su manga nabi na ipedsandag nilan. Ikaisa. Nia ikadua a masela a kadupangan na manga taw nia, na kadiang-diang sa pasad, naqdul ahd, atawa ka naqdul mawathiq. Na da den pasad i nia a tumanan nilan ba. Entu ba sa ayatan antu. Fabima naqdihim mithaqahum. Kapendiang-diang sa kanunday na pasadan. Mbitialan saguna, na magan tu diang-diangan nilan. Na para kakuanan tanu, kasabutan tanu, kamalu-malu i nia, na manggay tanu sa manga sample sia kanu uyag-uyag u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su timpu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na bil munasabah, lu sa Makkah, na da Yahudi lu. Dala Yahudi sa Makkah. Kagina nilay ku i muhadara a nalabit nin, tig su Rasulullah, sa timpu na lu sa Makkah na nagubay sa manga Kristian enggu Yahudi. Na hada khata tarihi. Khata'un tarihi ka da Yahudi lu sa Madinah. Nia bu penggulan nu manga taw sa Makkah, na papapet silan lu sa kanu manga Yahudi sa Madinah, sa maya ngin nami ki Muhammad a nia a peg-claim sa maya takun sa Nabi. Na matag aden antu sulat atawa taw i ipapapet nilan sa ibagidsa. Na tig nin ngin nami. Na tig nin idsa nu sa nia, idsa nu sa kanu ruh. Is'alu anir ruh. Ikadua, idsa nu tig nin sa kanu kuana, qissat Ashabul Kahf. Idsa nu tig nin entu ba. Ikatelu, idsa nu tig nin sa kani Dhul Qarnayn. Su ar-rajul alladhi tafa hawlal alam. Ngin i enggulan antu ba. Entu ba i manga idsa nilan. Kagina aden manga sabut nilan. Uway. Na tig u manga taw sa Makkah, mapia. Ka makapadsendut tanu si Muhammad sa manga idsa a nia a nakauma a lu bun sa manga Yahud lu sa Madinah. Entu ba i bagidsan nilan. Na langun antu na sawaltanan. So, bil munasabah na entu ba da Yahudi lu sa Makkah. Na tembu antu da bun munafik lu sa Makkah. Kagina nifaq endu Yahud na leping. Upama aden Yahudi, tig ka aden kamunafik. Aden munafik, aden Yahud. Namba i kambuatan nan. Uway. Na tembu da Yahud lu sa Makkah na da bun kamunafik lu, kagina su manga taw lu na di nilan katawan i pidtalu a kamunafik. Na tembu mapayag i kinagkuntra ni Abu Lahab, mapayag i kinagkuntra ni Abu Jahal, kagina di silan mataw munafik. Basta mapayag i kinagkuntra nin kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Entu ba, dala Yahudi lu sa Makkah, ka mushrik bu a pagalin, a nia nin bu influence su manga Yahudi, pabanagid sa manga idsa. Guna su lu den su Rasulullah sa Madinah, na lu ba i telu timan a pamilya na manga Yahud. Tig a basa pamilya na Qaynuqa, pamilya na An-Nadir, endu pamilya na Qurayza. Nia bang manga Yahud a nakalu sa Madinah, insya Allah su da makalu, pagiyumbulu basi makalu pamun. Na endu entain a makambisita sa Madinah, su entain a pagagi, makagagi, insya Allah Ta'ala basi makagagi tanu sa nia manga temundug a nia. Na amaingka mamisita nu i Madinah, na amaingka semangul sa kiblat i Al-Masjidil Haram, Masjidin Nabawi, na lu sa biwang a Baqi, pamalbengan antu. Na lu sa iseg nin na Hay district a nia nin Awali. Na lu sa iseg nin na lu ba i pegkalebenan na manga Yahudi. Pagan-paganay na pegkalebenan na manga Banu Qaynuqa, na malu nakapalaw intu. Na tupan ka su manga Banu Qurayza, na open intu. Tupan ka Banu Nadir antu i pinakamatangka sa langun. Ka lu magintu sa tig a basa Azizia atawa Khalidia, di aku galipat. Lu ba i pegkalebenan na manga Yahudi. Alhamdulillah, ka langun antu Sheikh Abdul nambisita nami kagina mismo lu sa Madinah nalapat i maya sia ba su manga pegkalebenan na manga Yahudi sa kanu timpu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uway. Na telu timan a Yahudi, kabila na Yahudi sa Madinah, endaw i kinauma nu Rasulullah, na minumbal sa kasulatan. Sa upama na peace. Di mbunua. Uway. Endaw i kawagib u manga Muslim, na kawagib u manga Muslim. Endaw i kawagib u manga Yahudi, kawagib u manga Yahudi. Makaproblema su manga Muslim, tabangan u manga Yahudi. Makaproblema su manga Yahudi, tabangan u manga Muslim. Na namba na diniang-diang iyan. Ka nia pagan-paganay a tig a kinabasa kinadiang-diang sa kanu napasadan, na su Banu Qaynuqa. Kanu ulian nu Ghazwat Badr mismo, ikadua sa hijrah. Na guna makambunua su Rasulullah sa kanu manga taga Makkah, na guna makauma i nananawagan, pageletan na Makkah enggu Badr, labi 200 ka kilo pan. Uway. Na guna makauma i nananawagan sa tig nin sia, nakataban su manga Muslim laban sa kanu manga taga Makkah. Na apia ginawa nu manga taga Madinah, su manga Muslim. Ugaid guna makineg u manga Yahud sa Madinah, na da nilan kalini. Kagina maya sana natapus den i matay nilan su Muhammad, si Abul Qasim. Da nilan kalini. Entu ba, Ulian nu entu ba, na pidtalu nu Rasulullah su manga Banu Qainuqa. Sa tig nin sia, hay sekanu manga Banu Qainuqa, lu sekanu padian nian. Palitiaya kanu lun tig nin, ka katawan nu bun i saki a sugu nu Allahu Ta'ala. Uway. Di kanu tig nin malitiaya da aden antu makanggula kanu sa mana nanggula na manga taga Badr. Uway. A su kinambunua na masla i pageletan, labi sa 1000 su manga taga Makkah, na su Rasulullah na 314 bu. Na da makatu. Uway, su entu i 1000 antu i bilangan nin, atawa labi 1000. Na di kanu tig nin aden antu nia manggula, maitu ba sa nanggula sa kanu manga taga Badr, na masla a problema. Na pimbuatan na kategas su manga Banu Qainuqa. Tig nin, Muhammad, nia nengka tig nin nambunua manga taw, da sabut nin sa kambunua. U sekami katepengan nengka, na katawan nengka tengan a tidtu a mama. Uway, tengan a tidtu a mama. Na hadha sarih, timbang intu pamana ini-broke su kapasadan. Uway, na entu bun ba na nakaplano su Rasulullah. Unan antu pan, na aden isa a babay a Arab a linemu sa kanu padian nian, na tig nilan sia, ay, sawi ka i beneng nengka. Na da kiug su babay a Muslim. Na nia pinggula nu isa a Yahudi, initambel nin su balega su babay lu kanu taligkudan. Para apia tindeg na makagaraw, makagkuwab. Uway. Na guna den ba tindeg na nakagkuwab den ba. Na guna menem isa a Muslim, na inidsabek nin su pagali nin a babay a Muslim, na inimatay nin su Yahudi antu a miniket sa kanu, tinmabed sa kanu balega su babay antu sa taligkudan nin. Guna nin mapatay, na pidtabangan na manga Yahudi su Muslim a mama na napatay nilan. Uway. Na kinaguba bun intu kanu pidtalu a pasadan. Na guna su maitu ba, na napagkatag su pagali nu entu i Muslim a mama lu sa kanu manga Muslim sa Madinah, su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na lu den ba na aden i kena mapia kanu pageletan nu manga Yahud, Bani Qainuqa, endu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aden i pidtalu a kinabunua. Na da bun silan makambunua ka inikulung silan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na naka-surrender silan. Uway. Entu ba i paganay a nakaawa. Entu ba, ngin i sabapan nin, sabap sa kanu kinadiang-diang sa kanu pasad. Uway. Na nakaawa su Banu Qainuqa. Dua timan bun i nasama manga pamilya na Yahudi. Su Banu Nadir. Na linemu su Rasulullah kagina aden isa a mama a nakapatay sa dua kataw a aden bitiala kanilan. Paman aden napasadan. Na su Rasulullah bangeni sa tabang sa diyat, blood money. Na tig nin sia, nia ba su napasadan, amaingka makaproblema su manga taw sa Madinah, su manga Muslim, na kadtabangan nu manga Yahud. Uway. Na linemu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga Banu Nadir, ka bangeni sa tabang. Uway. Na tig nilan sia, okay, Abul Qasim. Abul Qasim i tawagan nin ku Rasulullah. Di nilan tawagan sa Muhammad atawa ka Rasulullah. Kagina nia nin klema, dikena silan sugun Rasulullah ka para bu su Rasulullah kanu manga Arab. Tig nilan sia, tabangan nami seka. Ugaid na nia nin su Rasulullah sia pagagayan sa ubay na lending, medyo masilu. Na tig nilan chance para kaulugan sa watu. Apamilin su masla benal a watu kanu bu makisabu. Na tig nin sia, ngin i kangan lun tig nin, tengan a plano sa kaulug sa watu, kapakanan tig nin sa pustu nin tig nin mapia ba na bagulugan sa watu. Na namakin tig i Amr bin Jihas atawa ka Juhas, saki tig nin. Saki tig nin i gakataw santu. Uway. Saki tig nin i lemu sa puluan ka endu kaulugan sa watu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nakauma i wahi sa tig u Allahu Ta'ala, baling ka, awa ka san tig ku Rasulullah ka aden tig nin plano nin sa leka a mawag. Minuli su Rasulullah, ka pidtalu nin tig nin sia aden tig nin plano nin sa laki a kena mapia. Entu ba i ikadua a naqdul ahd sa kanu pageletan nu Rasulullah silan sa kanu manga Banu An-Nadir. Na nia nin napagunga, na entu ba, tig u Rasulullah, awa kanu sia sa Madinah. Ijla. Na nakaawa silan, sa nia den mumatanggit, na endaw i upama na makapagra sia sa kanu bagedan nin su manga unta, na matabu nin endaw taman a di den lu kakuana, upama na kaawa su manga kakawasan nin. Na nakua nu Rasulullah intu, namba i kinatulun na Suratul Hashr. Na sabap sa kanu Banu An-Nadir. Nia nasama su Banu Quraidah. Na nia ba i malu problema. Kagina nia ba na masla a ipeg-claim na manga mustashrikin i pinggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam crime. Kagina nia pinggula nu Banu Quraidah na nakatigkel silan. Banggaten baliay bu manga Banu Nadir enggu su ped sa kanu manga munafikin sa tig nin sia, bubalu den i kapasadan ki Muhammad ka saguna ba nia tig nin na pakauma i taga Makkah na pembunun nilan su Muhammad, da ipedsama sa lekanilan. Na tig u mapu nu Banu Quraidah, di aku tigin, ka da tigin nailay ku i mama a mapia i kadtumanan nin sa pasad salakaw kanu Nabi Muhammad, salakaw kani Muhammad. Di bedtuan sa Nabi. Uway. Na tigin di ka, nia ba tigin. Na nagagama. Nia ba i kawag na kapakatan nia sa pamamawag na aden antu a ka-influence-an ta. Tabia bu. Bad influence. Apia ngin den na ka-apektado ka. Amaika uman na entu bun namba. Na pagan-paganay di nengka kasapa nengka tigin sia. Pas ngin pedsapa nengka, paltiru kami ged. Uman pegkapia pedsangula kami. Mapita malu tagapeda kami. So, malu, tig a basa Arabi, idha kathura al-masas, aw idha kathura al-ihsas, qalla al-masas. Amaika gkadakel i kapakat nengka sa tagapeda nengka, gapia i kagedam nengka. Na temu tabia bu sa manga pagali ku manga babay. Tabia bu benal. Nia manga balapatan nia a manga babay-babay, atawa mama-mama. Na mapurud man a di gkadakel, uway, kagina pegkadakel silan, kagina kapakatan. Na pamakapagalta. Pamakapagalta. Nia mana malubay na pegkalubay langun na kapakaten. Na temu nia den ta di ged silan pakatan. Kagina aden antu a kaapektuan kani seka mama ka ged sa ginawa nengka. Na kapakatan kani malu manga malubay. Uway, malubay. Na aden antu a galubay ka. Uway. Uway. Kagina entu ba. Uway, ihtikak, uway. So, nia den ta, di tanu kasapa, di tanu pakatan. Uway, paka-influence kita, uway. Na-influence-an su Banu Quraidah, nu Banu Nadir, enggu su napan kanilan, na ginuba nilan su kapasadan taman sa lu silan midtapil kanu manga taw sa Makkah. Na entu ba mambu, guna silan pedtapil sa taw sa Makkah, na guna manggula i kinambunua sa Ahzab, na da bun ged kinambunua lun ka nakapaagiw su manga taw sa Makkah. Nia natabu sa Banu Quraidah a lu sa Madinah. Na entu ba nia inikukum salkanilan, na langun nu mama nilan i matayan. Na entu ba temu antu, nia ba na nasisita sa radd i nia. Aden manga bagida salkitanu, na maradd bun i nia ka ini-claim i nia ba su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun, na subla i katagimatay nin a mama. Ka inibped nin mimatay su manga Banu Quraidah. Uway, na nia nin sabap mapantag bun kagina entu manga taw a crime intu subla, ka midtraidor. Traidor silan. Tampil nu Nabi Muhammad silan, na enduken ka midtraidor. Sa timpu a nasisita nu Nabi Muhammad i kuanan nilan. Upama na suporta nilan. Ugaid na guna pedtraidor, na guna su midtabana, na normal sa traidor sia bun begeleben sa walay nengka tig nengka sia, angati ka pan i pakialam ku salka. So, entu ba i nanggula nu Banu Quraidah, traidor silan. Na da nakauma kitab kani, tabia entu ba pangimatayan kagina apia gkasela bun intu a traidor bun. So, inipus den intu a manga taw. Uway. Na entu ba i sawal nin pinakamapantag, nasisita pan i kaped a sawal, ugaid na entu ba ibagidtu gilun a bitiala nia salkitanu sa su Nabi Muhammad kun, na upama na malini a ba na mapatugasa, lugu sa entu ba i amaran nin su manga Banu Quraidah, da nin pagbigyay. Uway, da nin pagbigyay. Uway. Bilang mauli den a katraidor na manga Yahudi, upama na manga sipat nilan a kapamunu sa manga nabi, na su kissa nu isa a babay. Babay pameneman, tabia bu sa manga babay nia. Na pinakanin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kambing a dinutian. Inidsan nin pan tigin, "Uy, paborito na namba a mama." Na tigin sia mag sa katif. Sia mag sa upama, kuanan na kambing. Sia sa nin. Sangalay, uway, sangalay. Na entu ba i pinakadakel nin sa duti a benal. Na entu bun ku su nasama tigin, pakaperun tabi duti nin. Uway. Na guna su nakauma sa pegkana, na kinauma na, su Rasulullah entu i paborito nin. Na guna nin pegkana, na midtalu, aden mikuana sa tigin sia, di aku nengka pegkana ka aden sia kena mapia, nia mana duti. Uway, na entu ba. Aden sakataw a sahaba, nia ku kalipatan i ngala si Bishr bin Ma'rur, na entu ba i nakakan. Na entu ba i minatay. Entu ba i minatay. Entu ba i minatay sa kinakan nin kanu kambing antu a dinutian. Ugaid na su Rasulullah pinatawag nin su babay, tigin, "Ma hamalaki ala dhalik?" Entu i kapinggula nengka tigin intu? Tigin, mapayag ged tigin. Upama tigin ka kena ka nabi, na matay ka na duti antu. Upama ka nabi ka menem tigin, na i-protect ka nu Allahu Ta'ala. Na namba tigin na-protect-an ka tigin, na da ka matay. Nia mana tigin na benal nabi. Ugaid na da bun palitiala. Guna su natawag nu Rasulullah intu ba na pinadtadi nin, da sudis kanin, subhanallah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Guna su natawag tigin intu ba i kanan tigin sia. Okay, nakaligtas. Ugaid aden kaped a riwaya a pinaimatay nin su babay. Enduken, kagina nakapatay. Nia i mana qisas. Napatay nin si Bishr ibn Ma'rur a pinakanin sa duti, na entu ba i kinaipaimatay nin kanu entu i babay sabap sa qisas, dikena para sa ginawa nin a nakakan sa kanu duti. So, apia endaw den i riwaya, na su Rasulullah, nia importante da sekanin sudi sa ginawa nin. Kagina guna nin miala, da bun nanggula nin, na tigin sia, kanin den intu, basi tawbat pan sa Allahu Ta'ala. Uway. Ugaid na su ped a riwaya, na tigin pinaimatay nu Rasulullah, kagina nakapatay sekanin sa kanu isa a sahaba, sabap sa kanu kinaduti nin sa kanu entu i kambing antu. So, masiken nia ba, aden pan kalinian ku sia, Belabit mangakaped sa kanu palangay nu Yahud, ugaid masiken sasangan den i nia. Nia mapia bitin. Uway, di kalu-kalu. Uway. Uway. Na entu ba i mangaped sa enduken ka sipat a manga Yahudi a nia, na kena pakagaip i pagimatay silan sa manga wata, babay, matua, ka apia manga nabi a proud silan sa kinaimatay nilan lun. Uway. Endu kapendiang-diang sa pasad, uman pasaday, na kena silan kayan sa gubal nilan. Na entu ba i mangaped a sipat a nia a manga taw, na sia den sa lekitanu kakua sa kanu manga lesson sa maya ba. Kagina su taw a mu'min, na nia kadtalu, na di matuka sa satiman bu a pesu. Uway. Su isa a mu'min, sia i maana na natuka ka den sa nauna antu, na durun ka pon ka matuka ka pon ba. Nia tabia, mbira na pesu, ka mbira man intu. Uway, sakapesu lu, na sakapesu na sakabitiala den intu. Ugaid sa lu bu pesu, na matuka su taw, na entu ba i malu problema antu. Ka ngintu ka natuka ka den sa nauna, na da ka mangakua sa kanu lesson sa kanu ikadua. So, masiken anan antu di sia kun ayatan, sarta di aku gengkugut, ka aden manga tagapeda sa maya pangata, ugaid entu ba, mangeni sa Allahu Ta'ala sa ganggula nia, na silsila min as-sira'at bainal haqq wal batil. Na di kalu-kalu sia sa kanu manga du'a tanu, na aden antu a tabang sa Allahu Ta'ala, makasalta su tabang nin, endu makasalta su limu nin, ka sa maya, na dikena den ibagena i kapedsuporta nilan sa manga Yahud a nia. Mapayag a benal. Pedtalun nilan suportan nami i manga Yahud. Ugaid su Muslim a da gakineg tagid. Amaya suportan nami su manga pagali nami a manga Muslim. Inunta na ilen ta i mapa na Gaza anan, na timbang nia lu nakabalibet anan, na dalpa na Arab. Uway. Ugaid entu ba, nakauma sa lekitanu su pidtalu a antum gutha ka gutha'is sayl. Nakauma su kadtalu nu Rasulullah a tig nin sia, yushiku an tada'a alaikumul umam kama tada'al akalatu ila qas'atiha. Mauma i timpu aden antu a pamagagawan kanu manga maginged i ba a nasion, sa mana kapagagawa na pegkan kanu pegken nilan. Bali minidsa tig nin sia, Rasulullah, amin qillatin nahnu yawma'idh? Entu ba tig nin sabap sa paidu kami? Tig nin, la, antum kathir, walakinnakum gutha. Madakel kanu benal. Pira saguna, engineer, i bilang na Muslim? Almost 2 den, 1.8. Uway. Uway, na ikaangut. Na ngintu ka di magaga paidu bu geran? Ngintu ka di magaga? Uway, kagina entu ba gutha, mana tanu bula-bula, a da gaid bagel nin. Ugaid na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala makambalingan bun i bagel tanu, sia sa kanu manga du'a nu, labi-labi pan su manga matua, su manga babay a gapasangan, su da gaid pakasimpang lun, makasimuket a kandu'a nin, na di kalu-kalu aden antu a san sa lekanu manga matalima i du'a. Kagina tabia bu, manga kapeda pan du'a, na aden antu a pakandu'a, tig nin kumanan pon ini. Uway. Loan ku nia na medyo kakulangan. Ya Allah, pabayad aku sa utang. Ya Allah, walay ku nia gapasad magan pembalay, na mapasad den. Ugaid su da pembalay nin, su dala loan nin, su dala pakasimuket sa utang nin na di kalu-kalu masiken i katalima na du'a, na pangenin nami makandu'a tanu sa kanu manga timpu, matalima su manga du'a tanu. Masiken sia bu taman, mangeni aku sa ampun sa kinalet, endu ampun bun sa kanu nia a manga lecturer. Kena gaid prepare. Ugaid na basi mapia bun kagina kundus patus. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah.